They don criticize Nkechi Blessing and her man over their public display. My correct correct people dem, no be small thing o. Nollywood actress wey dem dey call am say Nkechi Blessing and her boyfriend, dem don do one kind video wey come spark reactions in online. People come dey talk say na wa o, why she dey do like this? Say this thing wey she dey do like so, say she don pass the age. She follow come out come warn dem say na her body, na her page, na wetin she like, na im she go post for there. My correct correct people dem, na wa o. Ah, the video, I gats even blur some part o, because it is not a small something. Ah, my correct correct people dem, I no know why people dey surprised o. E no surprise me o. Say na wetin she like be that and na wetin she dey do. Person wey carry gbola share for im mama remembrance. What do you expect? Nkechi no send anybody o. Me, I dey ask myself say, okay, so when you do all this one now, you go come say Ooni of Ife. Eh o, you go come dey still dey shoot your shots. Eh? How the man wan take you serious? Abi she herself, she dey do am to catch cruise? I no even understand. Abi the Ooni of Ife, she no mean business, because I know say she don dey campaign for the man since. Maybe she just dey use am catch cruise o, because see picture wey she post say, "All mine." No be small thing o. Alright, so make una watch the video. What and what can you do? I can do a lot of things. Like anything that will make you happy. Do you know what? Hey, now I think you know what you are. Yes, I know what I mean. So how many rounds can you go? As many as you want, man. Are you sure? Can you do 360 on the bed? Of course, why not? Can you take me to heaven and back? Oh, I'm not told you to calm down. Okay, sit down, sit down. Okay. You are too hyper. You are too hyper. So I see here, you last 3 hours. More than that. Ha! I just reduced it for. Do you want to kill me? I want to sleep with you now. Bring bed. Aya, baby, leave me. But I can't leave you. Aya, baby. Your bed is spring. Una dey see me see problem. Una dey see me see problem. Maybe you see that. But na two bedroom. Why so? You dey your room. Why you dey pant like this? I dey my room. Why you come my room now? Because we cannot be separated by room. Una dey see problem. I'll keep person o. You can't keep. Come here. Excessive. If you go, I follow you. Excessive. See me, see bro. Oh, but you leave me now. God. Una dey see me see problem. Who dey report to? Can you imagine? Una dey see me see problem. Online in-laws. Una dey see me see problem. You get your room. Aya. So my correct correct people dem, after people come dey batch her, say which kind videos be this wey she carry come post online, na im she do, she come come to come give dem woto woto. Say wetin be their concern? My correct correct people dem, no be small thing o. How una think about this video wey Nkechi Blessing post? For me o, I no go lie una, I don't really have what to say about it. Honestly, I don't really have what to say about it. Maybe na her kind of person. I don't know. Alright, so make we see comment. First person here say, I no wan hear say na 1 minute this guy dey do o, come laugh. The next person say, na wa o, madam, make you small small o before you go carry sickness because you wan show off to your ex. If this one F you up now, you go say na 2 minutes man. Na una dey be that o. Abeg, give yourself small respect. The next person come say, breakfast loading, just dey play, come laugh. The next person come say, let's wait and see till next year. Na break up go end am. You too dey cast everything about you on social media. Rubbish. Me sef get brain pass Mr. Nkechi. The next person come say, I sha no wan hear he's a 2 minute man later. I no wan hear I foot his bills later. I no wan hear he's a useless man o. All right, so the next person say, una dey enjoy now, nobody hear anything o. Na when wahala happen, you go dey tell us say the man no sabi F. Na 2 minutes man come laugh. All right, so the next person say, na like this Tonto bin wan take pepper Churchill when she jam kpokpo. All right, another person say, this one go still serve you breakfast again. I no know, maybe na by force make we sabi. Una man for media come laugh, come put heartbreak, come say, Isha Rorayi. My correct, correct people dem, so people give her woto woto. Me, I don't really know what to say because I no even fit do wetin she dey do with husband, talk more of boyfriend. But I believe say people dey different. Some people dey like all those kind things. So I don't really know if it's a wise thing for a matured lady like her, you know, to dey carry boy, come dey do all these things for social media. But she don come back, come fire them back. Say, don't let anyone tell you how to express your love. I will do whatever the F I want with my body and my page. Mind your business. She come still say, we don put cotton wool for here. Una like, talk from now reach next year. We are busy loving each other deeply as each day passes. Oh, you people are busy loving each other as each day passes. Talk for yourself, oh. Talk for yourself. No come talk say we are busy loving each other. Talk for yourself. This life, you can only speak for yourself, because all the men wey you don carry come show us, we the online in-laws, na so you been dey boast about how they love you, how una love each other, until when fowl come blow, fowl nyash come open. Na that time na im math come change. It is well, oh, it is well. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.